Presiden Republik Indonesia Prabowo Subianto dan Presiden Federasi Rusia Vladimir Putin bertemu dalam suasana hangat dan penuh keakraban di Istana Konstantinovsky, St. Petersburg, pada Kamis, tanggal 19 Juni tahun 2025. Dikutip dari Setpress, sambutan yang hangat dan jabat tangan erat menjadi pembuka momen diplomatik yang syarat makna. Dalam pengantarnya, Presiden Putin menyampaikan ucapan selamat datang dan kegembiraan dapat bertemu kembali dengan Presiden Prabowo di St. Petersburg. Sebelumnya, kedua kepala negara telah bertemu di Moskow saat Presiden Prabowo belum dilantik secara resmi sebagai Presiden RI. Kami sangat senang bertemu bersama Bapak Presiden di sini. Selamat datang, ujar Presiden Putin. Presiden Prabowo pun menyampaikan apresiasi atas sambutan hangat yang diberikan pemerintah Rusia kepada dirinya dan delegasi Indonesia. Kepala negara juga menyampaikan terima kasih atas undangan sebagai tamu kehormatan di SPIEF 2025. Yang Mulia Presiden Putin, saya ingin menyampaikan terima kasih penghargaan saya atas undangan ini hari ini, dan penerimaan yang begitu baik diberikan kepada saya dan delegasi saya, ucap Presiden Prabowo. Setelah pertemuan, Presiden Prabowo dan Presiden Putin akan melakukan pertemuan lanjutan extended meeting, dalam format jamuan makan siang, working lunch, bersama delegasi masing-masing. Pertemuan ini menjadi simbol komitmen kedua negara untuk memperkuat kemitraan strategis yang telah terjalin lama, sekaligus membuka lembaran baru kerjasama Indonesia-Rusia yang lebih erat dan konkret. Turut mendampingi Presiden Prabowo dalam pertemuan dengan Presiden Putin adalah Menteri Luar Negeri Sugiono dan Sekretaris Kabinet Teddy Indrawijaya. Bapak Presiden akan sebagai tamu utama di sana. Это хорошая площадка, которая функционирует в течение уже многих лет и собирает достаточно большое количество предпринимателей и политиков со всего мира. Itu platform yang sangat bagus dan efektif dan setiap tahun menggabung berbagai pengusaha, pakar, dan politikus. Наши отношения развиваются поступательно с Индонезией. Hubungan Rusia dan Indonesia berkembang secara konsisten. Товарооборот растет. Volume perdagangan naik. У нас есть хорошие перспективы по целому ряду приоритетных и очень интересных направлений взаимодействия. Kami ada banyak perspektif di berbagai bidang. Это и сельское хозяйство, и космос, и энергетика. Termasuk pertanian, penjelajahan luar angkasa, dan energi. Это взаимодействие в области военно-технического сотрудничества. Kerjasama di bidang militer dan teknis. У нас большой объем и причем растущий объем взаимодействия. Kami ada banyak peluang untuk kerjasama dan kami masih ada banyak peluang dan kapasitas untuk berkembang. Индонезия стала полноправным членом БРИКС. Indonesia menjadi anggota penuh di BRICS. И мы очень рассчитываем, даже я уверен в том, что Индонезия внесет свой существенный вклад в развитие и работу этой организации, которая приобретает все больше и больше вес в международных делах. Dan harapan saya bahwa Indonesia akan memberikan sumbangan besar dalam kegiatan organisasi ini. Мы очень рады видеть вас, уважаемый господин президент. Kami sangat senang bertemu bersama Bapak di sini. Добро пожаловать. Selamat datang. Terima kasih. Большое спасибо. Yang Mulia Presiden Putin, saya ingin menyampaikan terima kasih penghargaan saya atas undangan ini hari ini dan penerimaan yang begitu baik diberikan kepada saya dan delegasi saya. Уважаемый господин президент, в первую очередь хотел бы выразить искреннюю благодарность и глубокую признательность от имени всей нашей делегации за организацию визита, а также за оказанный нам теплый прием. Saya juga terima kasih sekali lagi. Sebelum saya dilantik, saya sudah diterima tahun lalu dan ini adalah kunjungan resmi saya sebagai Presiden Republik Indonesia. Также я благодарю вас за организованную ранее встречу до момента моего официального вступления в должность президента Республики Индонезии и очень рад, что сейчас появилась возможность провести мой первый официальный визит в статусе президента Республики Индонезии. Juga terima kasih pelantikan saya
Bapak Presiden mengirim utusan senior untuk menghadiri pelantikan saya. Также благодарю вас за направление высокопоставленного представителя, который принял участие в моей инаугурации. Juga saya sangat terima kasih Rusia mendukung Indonesia menjadi anggota BRICS penuh dengan waktu yang sangat cepat. И также, пользуясь случаем, хотел бы выразить глубокую признательность Российской Федерации за поддержку полноценного вступления Индонезии в БРИКС в такой короткий срок. Sesungguhnya saya ingin hadir langsung di KTT Kazan. Tapi pada saat itu saya baru dilantik 1 hari dan saya harus melantik kabinet saya. Конечно же, я хотел лично присутствовать на саммите в Казани, но дело в том, что прошел на тот момент всего лишь 1 день с момента моей инаугурации, и я должен был руководить новыми назначениями в кабинете министров. Dan sesudah itu hubungan kita terus meningkat. Pejabat-pejabat senior dari Rusia datang terus. Saya sudah jumpa dengan Wakil Perdana Menteri Mantirov. Saya kira sudah tahun ini mungkin sudah di Jakarta sudah 2 kali, di St. Petersburg 1 kali. Menteri Luar Negeri saya sudah 3 kali dalam belum 1 tahun sudah 3 kali ke Rusia. Jadi hubungan kita meningkat terus. Saya mengikuti perkembangan, banyak kemajuan di berbagai bidang. Ekonomi membaik, hubungan ekonomi kita, kerjasama di banyak bidang juga sangat baik, dan perjanjian kita ikut serta dalam Eurasian Free Trade Area juga berjalan dengan sangat baik. Jadi terima kasih Presiden Putin. Banyak sekali kemajuan dalam hubungan ini, dan terima kasih saya diundang sebagai tamu kehormatan di St. Petersburg Economic Forum. И отношения между двумя странами, безусловно, развиваются крайне активно. В течение прошедшего года, если не ошибаюсь, уже 2 раза встречался с господином Мантуровым в Джакарте, 1 раз в Санкт-Петербурге. Что касается министра иностранных дел Республики Индонезии, то он менее чем за год, примерно за прошедшие 8 месяцев, уже 3 раза посетил Российскую Федерацию. И, безусловно, мы уделяем большое внимание развитию сотрудничества с Российской Федерацией в различных отраслях. В первую очередь речь идет о торгово-экономическом сотрудничестве и о других направлениях, а также заключении двусторонних соглашений. Большое внимание уделяем работе по соглашению о зоне свободной торговли с Евразес. И еще раз, пользуясь случаем, хотел бы поблагодарить вас за любезное приглашение посетить Санкт-Петербург